Salu horas marihita saluna amanami inanami sone naposo doh remaja disojong dong dengan kota sian sektor Efesus ima songon sada kreasi nan dipatu panitia pembangunan panitia pesta kotilon alani amang asa riame hita lamanu pahi huriatta marhite anak kota nasian Efesus. Jadi mau latih madi kita saruk nasong ni mak.
Maulia tema amang inang sori di akka anak kon rami na po solo remaja di akka panupa muna Tuhan tamatong namar sangap Tuhan matong nama barsak kana ulin daring kan data pasati sehingga matutong di dongani hita tabek kapasupasuna di hita saluna salai maulia tema di hita gutima. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Ada orang sudah mulai acara parminggota dengan mata pasahat roh ado pikirata tu ado pani dewata martangyang nahohom mahita di bagasa rohata ganuk marsada-sada martangyang mahita. Amen. Mared de mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohatani Tuhan Yesus, martua maakkan nama was malemi da hati goran, ay pabusurod do nasida, martua maakkan na yastodi, ay idon nasida do debata. Haleluya. Haleluya.
Tuhan debata amanami pardenggap basa na sumurung, na marpungudo hami dison mangido tuhosian nasa rohanami, sa itabay mahaporsyaon nami jala pargugoy hami, asa tarulahon hami parangin adenggan, son na pinangido ni rohamsian hami, sa iramoti hami rodis hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Patik ni debata di parminggota sadarion ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo ahu do Jehova debatam ninna debatatta dang jadi merakup ahu baihnomu debatam. Dia do lapatan ni odo. Ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasana adong. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tuadopan ni debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marede hita. Tatopoti madosa tanagodang itu adopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan sitop panasana adong. Paruhum nati gor na manghumi jolma manusia.
Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akkanahu ulah hami marhite siap pangalasion nami di patikmu. Ima marhite siap tubuh-tubuh ni rohanami narawai, nang siap pakateon nami nasoture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masitutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sosol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham dihami ale di batan nami. Parninga basa jal para si roha doho alani anak holongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhut na jala surut matod dito di porbadia tu roha nami be. Asa terbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabesada hami Tuhan nguluan nasora suda. Na pinarbagabagam diak na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho aho marhite sianak kadosam. Jala nunga dilojai ho marhite sianak kahajahatomu. Aho tutu. Au sadiri manalesei akka pangalaosim. Ala ni hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dehita. Epistel di parminggota sadarion iman atar surat di 2 Samuel biddu 10 sada mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 15 tajaha mamarsika soring sian hami mana parjolo anodia 15 rak mahita majahasa dilakup si David si Betseba. Jadi dung salpu satahun jupang musetik ki hababorha ni akar raja gabe disuruh si David masih jawab doakan aposona bahe dongan na rodi sado Israel asa disiapon na sida hala Amon jala ditukum hutaraba alai tinggal di Yerusalem do anggo si David. Dungi disuruh si David masuruan na asa ditakasi pangalahon ni parupuani gabe di dok halak mak nda si Betseba doi boru ni si Eliam jolma ni si Uria margaheti
Hape dung gabi-gabi parupuani disuruh masuruan na papotohos satu si David nin nama nunga gabi-gabi anahu. Jadi dung sahat si Uria tujolona disukun ni si David ma ibana taringot tu sonang ni si Joab dohot taringot tu sonang ni Aka parangani dohot taringot tu sonang ni Hamusyoni. Hape modom dosi Uria di labung ni pitu ni bagas ni rajai rap dohot saluhut na poso ni tuanna jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Alai ninna si Uria mamadok si David. Gari poti parpadana ni tole Israel dohok Juda maringat di bagasan Akka udung-udung. Jala tuakku si Joab rodi Akka naposo ni tuakku marsaro manakas di ladang. Tung olo maau masuk tu jabuku laho mangat dohok minum jala modom rap dohok jolmakku. Songo sitong na mangulu ho. Mangulu dohok todim. Molo tung olo au mabain songoni. Dungi diotang si David maibana asa mangat di hadapan na jala minum. Pola mabuk ibana dibain. Alaibo dari nei ruar maibana lau modom tu podomanna rap dohot akan aposo ni tuanna jaladang tuat ibana lau muli tu jabuna. Di ayat 15 rak mahita ia hatanis surat nai odo patongon hau masih Uria tukan na sumobu marporang jalumid kamu sian budina asahona ibana lasmate. Ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Mari dehita.
tidakon maha porsiaut tai songon nahina tidakon hidongata saha porsiaut di saddo portibion rak mahitamado. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuan watoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohok dihasesaan ni dosa dohok dihatai namando mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Dabegema edde puji-pujian napi nasahak ni ina Esther laos diuduti ma sian ina Deborah.
Tapi gema titing namasa dohok si pamasao di minggu ta sadaryo. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai ihut-ihut ma tikting nama ragam di Minggu tanggal 20 Juli 2024. Na perjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion imam Minggu pasiahon dung Trinitatis. Lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Topik Minggu marhuaso do Yesus manarihok kita. Napaduao kelompok kor tu per minggu tanggal 4 Agustus 2024. Di pukul 7.30 na mangisi kor lansia ina Kamis ama Jeriko. Pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Huria. Pukul 10.07 en HKBP. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 4 Agustus 2024 nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Napa opaton pertanyaan sektor. Hari Selasa tanggal 30 Juli sektor Korintus off. Sektor Judea dibagas keluarga S Silitonga Borusi Hobbing. Sektor Kanaan dibagas keluarga A Purba Borusi Regar. Sektor Efesus dibagas keluarga Nyonya Sitorus Boru Nainggolan. Sektor Galatia dibagas keluarga K Siregar Boru Hutagalung. Sektor Filipi dibagas keluarga M Sinambela Boru Marpaung. Hari Rabu 31 Juli sektor Sion dibagas keluarga H Siregar Boru Sitindaon. Sektor Betania dibagas keluarga P Simarmata Boru Nainggolan. Sektor Roma dibagas keluarga A Sinaga Boru Raja Guguk. Sektor Nazaret dibagas keluarga R Sihotang Boru Lubis. Sektor Kolose dibagas keluarga Nyonya Simajutak Boru Tobing. Sektor Bethlehem dibagas keluarga Nyonya H Manalu Boru Gultom. Alamat Tajahama di Wartata Ganup. Napalimahon penampilan kreativitas dalam Pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam Gotilon di Minggu Tasadarion di kebaktian pukul 7.30 WIB ima sekolah minggu sian sektor Korintus. Di pukul 10 WIB ima sekolah minggu sian sektor Efesus. Jala di Minggu naro di ibadah pukul 7.30 WIB ima perhalado sian sektor Judea. Di pukul 10 WIB ima sekolah minggu sian sektor Galatia. Napaonopon amplok resort. Di hari Minggu tasadarion patupauta papungko pelian amplok resort. Tapatupa di pelian paduahon. Napapituhon kebaktian sekolah minggu. Di hari Sabtu tanggal 3 Agustus 2024 patupaun ni huriatta do kebaktian sekolah minggu maringanan dibagas ni Belpa Boru Tarihoran. Alamat Komplek Koperasi C26 Gasalam masuk pukul 15 WIB. Napawaluhon amplok Pesta Gotilon. Di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 nanengro patupaun ni huriatta do papungu pelian amplop Pesta Gotilon. Napasiahon ruas nabaru. Mulai Minggu sadario kabe ruas naik baru do di huriatta. Ima keluarga Jandri Hutapea Elmi Trimega Fialia Boru Hasugian. Nasida tinggal di Jalan Bungur RT 05 RW 02 nomor 37 Kampung Babakan masuk tu sektor Roma. Molorodo Nasida jongjong mana sih? Hudul mau. Napa sapuluhon tikting marbagas. Naing majalo pasu-pasu perdongas saripeon ma Daniel Kosmar Tapubolon. Anak nihala amata Farel Hotman Tapubolon, tubuh nihala inata Dumaris Boru Batubara Nahian. Alamat Gang Masjid Al Islah Cisalak Depok. Huria HKBP Resort Cimanggis. Dohot Oroanna
Febri Boru Simorakir, Boru Nihala Amata Robel Simorakir, Tubu Nihala Inata Masda Tambunan. Alamat Lobuhole Siatas Barita, Huria GKPI Lobuhole Barita Kasih Silindung. Terpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 17 Agustus 2024 di Gereja HKBP Taman Wisma Asri. Nas pas 10 sadahon penghargaan tu yana kota na berprestasi. Sadasian program diakonia ni huriata ima patupa penghargaan tu yana kon ni huriata na berprestasi. Juara sada sahatu juara tolu, tingkat SD sahatu SMA, baik prestasi akademis, dohot non akademis, misalna olahraga. Di jaloma surat hatorangas ya sekolah napatorakok kejuaraan anak di sekolah masing-masing. Di pasahak data tu seksi pendidikan. Perhalado sektor masing-masing manang marhite na mangisi link Google Form. Naung sinagiho di grup WA sektor tabi. Paling lambat tanggal 1 Agustus 2024. Jala penyerahat tuna berprestasi di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024. Na pas 12 hon pendaftaran merguru malua. Mulai Minggu 14 Juli sahatu tanggal 10 Agustus 2024 dibuka huriata do pendaftaran tuakan anaeng merguru malua tahun ajaran 2024 sahatu 2025. Tuakan anaeng maddohotisa boima mendaftar melalui situa sektor ta ganup. Napa 10 toluhon majahatona sinode distrik duksipul majahatik tingon tangi honot tama tona sinode HKBP distrik 28 Deboskap naung di Patupa na di hari Selasa na salpu. Pasap lopato torok ni ruas nama dohoti per mingguan tanggal 21 Juli 2024 233 halak. Na pasap limahon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 42 halak, ulang tahun pernikahan 2 keluarga, Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 22 sahatu 20 Juli 2024. Hatani debatan apa sikopolas ni rohamuna tarsurak di pasal Mesia Pulusada ayat saplonom. Sai pamahapok kudo ibana sarimatua jala patarida honokku tu ibana hatuaokku. Pasap pulonopon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahatop pelean iuran diakoni sosial huria di Bagasan mingguon 10 kepala keluarga godangna 2.500.000 rupiah. Pasap puluh pituhon pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahatop pelean bulanan manak tahunan di Bagasan mingguon 8 kepala keluarga godangna 2.250.000. Mau lihat ma di pasahat huriata tu sudah ruas nauk pasahat top peliap bulananna dohot iurat diakoni sosial sahat tu bulan Juli 2024. Tuaka naso pasahat tot dope taingok mamanginang makarikoton pasahatossa ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabi. Na pasapulaluhok keuangan huria. Huria 12.812.950 rupiah. Pembangunan 3.175.350 rupiah. Sentralisasi manak pusat 3.555.700 rupiah. Jumlah 26.344.000 rupiah. Molotu ngadong pelean naso tercatat manang salah redaksi ak kapeleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Songonima tikting namasa dohot si pamasao di tonga-tongani huriata sai di pasu-pasu tuhat kama peleani bain sangap di goarna. Tona Sinode HKBP Distrik 28 Deboskap 2024. Nomor 044 garis miring 28 Deboskap garis miring SU garis miring 7 2024. Lampiran 1 lembar. Hal Tona Sinode HKBP Distrik 28 Deboskap. Madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot perhalado HKBP Distrik 28 Deboskap. Dohot antara pendeta resort pimpinan jemaat di Inganan Nabi. Tona Sinode HKBP Distrik 28 Deboskap 2024.
asini roha dohot dame ni debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia nama dongani hamus sudena. Tapuji magwarni Tuhan Yesus Kristus raja ni huriai nasai tok setia madongani dohot mamasu masu huriana HKBP distrik 28 Deboskap. Nah di hari Selasa tanggal 27 Juli 2024 nunga di Patupa Sinode HKBP distrik 28 Deboskap nama ringanan di HKBP Bogor, Resort Bogor, Jalan Paledang nomor 15 Bogor. Denggaddo mardala sinodoi di bagasan dame dohot las niroha nasi nodangan ni tema alai pe baru hamuma dirimuna di bagasa toddi nirohamuna tersurat di Efesus opa ayat 20 dohot subtema di bagasan holeng ni Kristus dohot persaron toddi porbadia HKBP pai baruhon badan parange hasomalat dohot hatuaon ni ruas bangula nang institusina laho patuluson ulau pajowon ni debata torop ni ruas ni sinode distrik 104 talak ima utusan sia 22 resort dohot perhobas na adong di distrik 28 Deboskap dipukado sinode distriki marhite pertanyaan pamuhai dohot sakramen ulaon nabadia diuduti upacara nasional jala diujungi marhite pertanyaan di bagasan persitutuo do sude ruas ni sinode distrik madohoti sude rapot sian nama muka sahat tu nama ngujungi duksipul pareses pasahaton informasi pangulon distrik Januari 2024 sahat bulan Juni 2024 diuduti mamusetu acara pemiliton calon pareses anggota MPS anggota MPSD badan audit distrik jala terpilih tolu halak calon pareses 2 hala MPS sadahala unsur padita dohot sahala unsur non padita 14 halak MPSD 5 hala unsur padita dohot siahala unsur non padita 3 hala badan audit distrik 2 hala unsur situa dohot sahala unsur ruas ni huria. Tahun 2024 tahun 5 tahun oke umene inklusif ido guarna di HKBP alani i naing masude ruas ni huria nang perhalado na adong di HKBP distrik 28 Deboskapon pauli ulihon persaurat tunahumaliak kita nang pe marasing beugamo suku ras budaya jalalam bersitutu pahisaton persaurat dohot masitu pahat tu akal lembaga oke umene dohot lembaga ugamo secara lokal dohot nasional songoni mahu pasat hami tonani sidode distrik 28 Deboskapon sai tuhatama nasai toktong madongani dohot mamasu-masu sude ruas ni huria dohot perhaladona asagabe habaoran ni pasu-pasu tu sadok portibion Bogor Selasa 27 Juli 2024 tabe mardongat tangiang pareses HKBP distrik 28 Deboskap Pendeta Nexon M. Simajuntak MTH. Hasil pemilihan Sinode Distrik Selasa 27 Juli 2024. Nah perjolo calon pareses 2024 saat 2020 lalu. Pendeta Nexon M. Simajuntak MTH. Nah paduahon Pendeta Rintalori Sianturi MTH. Imana sian HKBP Resort Depok Timur. Pendeta Nexon M. Simajuntak MTH pareses 2021-2024. Napatuluh Pendeta Masrul Sitorus SPD MDiv Imanasian HKBP Resort Depok 2 MPS 2024 1-2020 lalu. Naperjolo Pendeta Elmun Rumah Horbo Imanasian HKBP Resort Sangau Kapuas. Napaduahon Situa Rintar Haposan Napitupulu Imanasian HKBP Resort Cinere. MPSD 2024 1-2020 lalu Pendeta Victor Sitompul STH MM Imanasian HKBP Resort Paulus Depok. Napaduaho Pendeta Giat Simangusong Imanasian HKBP Resort Parung. Napatoluho Pendeta Immanuel Panjaitan MTH Imanasian HKBP Resort Cimanggis. Paupaton Pendeta Rinto Junaidi Sianipar Imanasian HKBP Resort Sopamak.
Napa limau pendeta Bonar Tunggul Pasaribu STH, Imanasian HKBP Resort Jeruju. Napa onopon Situa Daniel Manik, Imanasian HKBP Resort Bogor. Napa pituhon Situa TB Simatupang, Imanasian HKBP Resort Cibinong. Napa waluhon Situa S Simorakir, Imanasian HKBP Resort Depok. Napa siau Situa Binton Nadadap Etsos Imanasian HKBP Resort Cinere. Napa sapuluhon Situa Josapat Siregar, Imanasian HKBP Resort Cilengsi. Napa 10 sadahon Situa MT Simamora, Imanasian HKBP Resort Ciluar. Pasa 10 Situar Dr. Uluan Silain, Imanasian HKBP Resort Villa Duta. Pasa 10 toluhon Situa Jungjungan Manalu SP, Imanasian HKBP Resort Sangau Kapuas. Pasa plopato Situa Mohon Simbolon, Imanasian HKBP Resort Pontianak. Nah bagian D Badan Audit Situa SL Tobing, Imanasian HKBP Resort Depok 2. Situa P Sinurat, Imanasian HKBP Resort Depok. Napatuluhon Dumolin P Panggabean, Om Manasiar Ruas HKBP Resort Citra Indah Jonggol. Bagian E Panitia Pemilihan Sinode Godang. Naparjolo Pendeta Remanto Tumanggor MTH, HKBP Resort Kirap Remaja. Napaduahon Situa Jahotmer Simanukalit SHMH, HKBP Pontianak. Songonima Tona Sinode HKBP Distrik 20 Walu Deboskap 2024. Tapi gema ede puji-pujian Nabi Nasaha ni ama Jericho.
Mared de mahita laos di som mata papungu pilihan sada doho sadabi. Dameni di bata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tajalo mahatani di bata di parsaurata di minggu sadarion na dienet siyan buku Evangelium Johannes bidu onom
ayat sada sahatro di ayat 15. Asa dung salpui ditari pari Yesus ma tau Galilea Tiberias. Alai torok mahalak mangihutton ibana ala di idanasida tadda akan nabi nahenna tunahasitan. Dungi nakok ma Yesus tu doluk lahohudul tu si rabdohot akka si seanna. Alai jonok nama Paskah ari rayani Jahudi. Dungi manatap ma Yesus di ida ma torop halak ro madapoton ibana. Jadi di dogma madok si Filipus. Sia dia ma tuhorota roti asamangan akaun. Alai di dok pesongoni nalaho mangujuni ibana do. Ai di boto hiaddo si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus ma ibana. Dang sae roti arga 200 hupang asa di jalo ganup nasida sasaotik. Dungi didok sahalak sian akasi sianna ima si Andreas anggini si Simon Petrus ma madok ibana. Adong do dison sadada danak na upeop 5 roti doho 2 deke. Alai sadia mai tunasai torop. Alai dok Yesus ma dokon hamu ma hudul akajol mai. Alai bidang do japalad disi. Dungi hudul ma disi torop ni bawa arga 5.000. Asa dibuat Yesus ma akar roti i didok ma mau liate. Diparlehon mai tu akana huduli. Sian dekeipe songoni saguru lomoni rohanasida. Alai dung bosur nasida ninna ma madok akasi seanna. Papungu hamuma akka ebai-ebai asa unang magopo. Gabe di papungu nasida jadi gokma 12 apang eba-eba sian na 5 roti i naso suda akka namangani. Asa dung di ida halaki tadda naong binahen ni Yesusi ninna nasida ma omma tutu panurirangi na naing ro tu portibion. Mamoto ma Yesus naing ro nasida manoro ibana laho pabagiton gabe raja jadi maporus ma sasadasa tudolok ido saha. Huria nahin aholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di doksada barita adong sahalak padita laho majamita ho jamiton nungatung apala denggan di para de jamitana. Jalan macam semangat paditai majamita hon taringo tutad dan mujijaton alani semangat na asing na dipikiri ibana asing na ruar siapa mangan nadang sadar ibana idok paditai gugu 5.000 roti doho 2.000 deke dibahin Yesus mangaleon mangan 5 halak ini bana. Adong tong ruas na burjui si hudul si boto surat nemerni pidoro paditon ne bala. Olah say par mingguon pas masih jalangan roa matai ijalang paditai selama hari minggu amang ini man dungir ibana dang dohonon tada halongangan amang molo 5.000 roti mangaliam mangal 5 halak ini ban tersadar paditai bah nasalah do naik kudok nakaningin narohana sah ijawi buka YouTube mate mah ngasalah mah dokau ini bang hari minggu naronai merjamita ibana anggoon peko klarifikasi do narohana asing do turpu jamitai si alai pak saya mana mah masuk jamitai ido ibana manisi huhu ibereng ibana dia do mata hari minggu na mermingguin narohana dapokna torido ibana mah 5 roti do 2 deke saya itu di mana tuh mata nama tuh dang nama ngadana tuh sado contoh dong pan 5 roti do 2 deke di pasu-pasu Tuhan Yesus mangalehom mangan 5.000 halak ini ban saya per minggu ni ijalang amat tai do paditai selama hari minggu amang ini man dungi do amat tai molo neng mangalehom mangan 5.000 halaki saya do 5 roti inai bana buasay na paditai ayah dong do pe 5.000 roti na minggu na salpuin na amatay
Sekamang inang siap beritahu neng berengota diamatai cerita tentang mukjizat 5 roti dan 2 ikan. Dan apalah wahbe di imana. Dan greget bay bana lahu manangi hono na ngasomal di bege ngasomal di jahay bana. Ujungna dang takas be di pakalilahon ni bana taringo tu songo dia do huaso ni Yesus patu pahon tada mujizat marhite 5 roti doho 2 dikisena kaningani. Lo songo ni do nang tu hita nabui masa do maing di zamanon. Sutung do hita pedang merasa wahbe di barita taringo tu 5 roti doho 2 dikyo. Manang di suku-suku na asing do honot tama bohado tahe. Boy do pe dipakilalaho kamu tada halongangan di zamanon. Tada mujizat nitu hatai di ngolum di tonga-tonga ni Portibio di zamanon. Manang dohonot tama bohado carata asa tungboy takas taida dohot tahilala aka tanda-tanda mujizat na pinamasa ni debata di tonga-tonga ni ngolutta ganup marsada-sada. Ima anongan si berengota sa turpuhon alay adorang sota alusi bohado sadahal na pasti aka amang inang sahat tu sadarion disarihot Tuhanido ngulum disarihot Tuhan ta Yesus do saluhut aka na mangihuton ibana perduli do Yesus di ngulu ni halak na mangihuton ibana disarihong Yesus ngoluta perduli ibana di ngoluta di aka narikot dihita tohodo 2000-an tahun nasalpu do didok Yesus tu sisianna songon na diturpu tay na king madok sia dia matu horota roti asam mangan akaon alai saha tu sadarion marlaku do suku-sukun ni tu hatai pataridahon kepedulianna pataridahon panarihonon na doi dingolutta gandup marsada-sada neng madok bohama asaboy mangan bangsoon bohama asaboy dapot akan narikot di tonga-tonga ni ngulu ni akan mangihuton ibanai hudokma sahat tu sadariope songonima tu hatai manarihon akan narikot di tonga-tonga ni ngolut. Apalagi taboto do di konteks ni turpukon naneng istirahat do Yesus do sisianna ngaluja na sida melayani natoropi pamalupon akan marsahid mangajari dohot mangalehon solusi di persoalan ningulu ni natoropi luja na sida maradum manga pedang sanga idoban na dipikiri Yesus riko laujo istirahat satokin tu seberang danau Galilea lau mana sida marparau do 12 sisean tahina naing istirahat do alai hola saha disi ngaisi rongom natoropi paimahon Yesus do sisianna. Tujuannya mau menghindari dari orang banyak ini supaya memakai waktu untuk istirahat sebentar. Ternyata ketika turun dari kapal atau perahunya orang banyak itu justru sudah di sana menanti-nantikan kedatangan Yesus. Alai dang ditulak Yesus natoropi perduli do Yesus disariho do nasida diajari manatoropi dungi dilehon nang sipanganon pardagingon di tonga-tonga ni ngulu ni nasida disi mata bereng bahwa tuhatai dakya palojahu Tuhani ubain nadang sarihonon na akan narikot di ngulumi dakya na palojahu tuhatai mabain lupa imana laho pasahaton aha narikot di tonga-tonga ni ngulu taon sadok ingo emak disarihon Tuhan Yesus ido ngolum sadarion sahat rodi saliling ni lelengna alani i pakilalahom ma akatada halongangan napinatupan ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni ngolum laho manarihon ngolumi mula matu suku-suku sinakanengani bohado bahenota asaboy mernida doho makilalahon mujizat ni debata di zamanon adong matolu poin na boy peopota sa turpohon na parjolo ima makasabab pon na adong dihita husarcing di kamus besar bahasa Indonesia makasabab pon artinya memasrahkan apa yang ada jadi memasrahkan apa yang ada yang kita miliki ini kepada Tuhan.
Adong matulu tokoh angkaton laho mangatusi nomor sadaon. Na perjolo ima tokoh Filipus. Didok diturbuktai si Filipus do disukun Tuhan Yesus parjolo. Bukan tanpa alasan. Buasa si Filipus disukun Yesus, sia dia do tu horor roti mangalehon mangan natoropon. Alasannya tepat karena Filipus adalah pemuda setempat. Ido hutani si Filipus. Ido bana sian Tuhan Yesus mungkin ngai boteman ngau botuan si Filipuson pigai hutau rumah maka padang pigai so BPK pigai so lapo om masukuno ni naruhan isuk ke si Filipus. Alaina menarik respon ni si Filipus do. Itor dipakai mana do etong-etongan ni portibi lahu mangalusi. Itor ipakai mana do logika berfikirna lahu mangalusi. Ido kibana mah. Tatu horpe 200 hupang roti dang sai ima bagi tu natoropon. Tung pe otik-otik be talean ni nasi Filipus. Jadi alus di mana tor adang sai 200 hupang di konteks ni sama dengan 200 hari gaji upah dari seorang buruh, gaji dari seorang buruh. 200 hari. Asamura tayetong ala rendah do matematikaku. Tabay majo upah sadari 100.000. Berarti molo 200 hupang 200 kali 100.000 gabe sedih nak kaning 20 juta ngau udah urupi so nganingon 20 juta nah 20 juta ngaya hamu sesi konsumsi kainang 20 juta budgetna tu konsumsi mangalehom mangan 5.000 halak cukup do baru nggak saya be daong inna dan saya do be inna molo 20 juta bagi 5.000 halak mari berhitung 4.000 itu kan baik jo kalkulator munai 4.000 dapok do nasi kota sada kota 4.000 dang napa. Memang secara hitung-hitungan dunia benar dang mukini dang sai torin nebana akamangin nang godang do hita di tipeon so diulah dope adang sai ninna memolo dang tolak nasi kota roti di ban dapok do 3.000 roti. Ale yang walus di mana dang sai adong do halak di tipeon nang patu pausa daulaun dang tolak tai itorinna tipe napa duahon tokoh napa duahon nima Andreas ya lebih baik sedikit Andreas ido imana dison adong do danak nama meop 5 roti doho 2 deke 5 roti doho dah dang 5.000 no sutung ibu kamu mulak 5 roti doho 2 deke alaya do kurang na ido imana do tong ido si Andreason sedia maun tunasai torop toho do adong dibereng ibana si wujud ni 5 roti do 2 deke alai tong do ragu ibana di 5 roti do 2 deke on alani di ujungna tarpatu do sita do sarupa imana tu si Filipus ditipe ni halak itor madok dang sai ninna sojolo diulahon alai muncul tokoh napatoluhon sada danak 5 roti doho 2 deke naidak danakido ininna odoan non dipasahat tu si Andreas dipasahat tu Yesus dumpe adong 5 roti doho 2 deke sian dak danakon terjadi mujizat bisa memberi makan 5.000 orang out sura dang adong dak danakon aha matangnya konon ni Yesus lau mangalehon nasi dan mangan kemungkinan beda ceritanya
Alai sadada danakon di pasaha dona sautiki tu Tuhan Yesus. Asa mulai dok maka sabab pon na adong kita memasrahkan, walau ini sedikit dan terbatas, kita pasrahkan ini kepada Tuhan. Di sido boy masa tada halongangan, tada mujizat. Jalan menarik hulului di sude Injil Matius, Markus, Lukas na memberitakan hal yang sama. Dan adong sadape kitab na memunculhon goarni isedo goarni dak danakon. Dohono tama NN no name. 5 roti doho 2 deke itu pasti bontot bekal dia itu. Somalo halak Yahudi molo mardalani ibu bema bekalna. Mungkin bekal satu keluarga, bapak, mama dan dia. 5 roti doho 2 dekion. Alai tungpe i bekalna di pasaha dona saotikon tu Yesus marhite si Andreas. Di hasabab pod dona otikon asa saut tada halongangan. Alai hudok dang muncul goarni dak danakon ise. NN no name. Di ending cerita nanti dang muncul be goarni dak danaki. Nama Yesus yang dipermuliakan. Goarni Yesus dan nona gabe marsangap. Akamanginang molo di partikeno na bodo pe Jepang ta. Molo halak pasahato na kahamulation na iko belga-belga guarna disi. Allah yang gosi sadad adana kondang. Bahkan tidak diingat lagi dia di akhir cerita. Nama Yesus yang dipermuliakan. Olo do dewa memang halak mabain NN. Aledang apalah di huriaon. Ibain hamulation sian NN. Alebain alamak na jelas nomor di jabuna. Berarti dang NN gorni. Ibu tuh halak dok. Jati Jajar perumahan Jati Jajar Blok D16 nomor 12A. Bapak di tehidun. Tuh hapola benon NN. Begitu alamak di jabuna. Tanggung-tanggung do pena udokon. Ala yang mau dison. Dak danahi NN dok. Satu ending nih cerita non. Dia tidak diingat lagi. Nama Tuhan yang dipermuliakan. Maka satu hal yang pertama yang perlu kita tegaskan pada hari ini, supaya kita bisa melihat dan merasakan tanda mujizat Tuhan di zaman ini, kita harus mampu memasrahkan apa yang ada pada kita kepada Tuhan. Maka sabab pon na adong dihita nautiki tutuhatai. Di Philadelphia, Amerika, dakya ada piatu siale hujaha. Philadelphia, Amerika, adong di sisa ada gereja disebut namanya gereja Temple Baptist. Awal pembangunan gereja ini berasal dari kekhawatiran dan kegelisahan seorang anak sekolah minggu. Jadi gelekia do gereja di si Parjolo sangat kecil. Molo halak naing mar minggu mamake tike do lao masuk. Bamolo sadong bitike na dang bebe masuk. Molo nga padat akada dana kipe tori suru do lao tu sada inganan na geleng songoni ma dialami sahalak margoar hati mei wiat di sana minggu lawi mana mar minggu alangago di bagasa garejai Roma situa learning nai tu sama hamu dak danak inna doho may bana apa lay toru di tangga musay ba ban lungum marohani si hation dia merasa sedih. Masa gara-gara begini kita nggak ada tempat. Iberen dong anak ke sekolah minggu adong na pangkuan, adong na piga sa kursi. Kompa ibana tu padita, na ipasah ibana tu padita. Pak Pendeta, bisa nggak kita bangun gereja yang besar supaya anak sekolah minggu ada tempat ini bang? Ditakup padita imai pesan nai. Ujung nai mah program dihuriai pembangunan perluasan bangunan gereja. Pengumpulan dana majohita 5 tahun 7 lo ninna paditai. Di cerita yang lain ketika pengumpulan dana berjalan di gereja, Honasahi naposado si hati, dia sakit keras, dia meninggal. Dak dana sekolah minggu mate. Dung mate ibana dikuburhon di beres-beresi inong nama kamarna, dapok nama dompet ni si hation di kamar. Dibuka omak nama dompeton, dibereng ma di dompet dia dong hepeng 57 sen.
Dungi adong sadahar rotas, si ibu membaca kertas itu. Didok ibana di karotasi songonon. Uang ini untuk membantu pembangunan gereja agar diperluas sehingga lebih banyak anak bisa menghadiri sekolah minggu. Terharu ma inong nai majahai ipasahat ma surati dohot hepeng 57 seni tu paddita. Ibu paddita mai tu parhalado dijamita ho paddita mai di parmingguon dohot di PA adong ruas dihurei wartawan dipamasuk mai tu koran gawe godang ma nama boto barita nisi hation. Dung songoni tarsar baritai adong masahalak pengusaha di kota Philadelphia. Idok ibana ma tu paddita. Saya mau jual tanah. Tanoni ibana persis di samping ni gereja na meti. Tanah yang luas ini mau saya jual ke gereja seharga 57 sen. Lasma rohani huriyai dituhor mata nona bidangi 57 sen. Sejumlah hepeng na ditabung-tabung ni si hation. Sau madong tanoni huriyai dungi merdalam penggalangan dana bagaikan bola salju yang dimulai oleh hati lama-lama menggunung itu persembahan dan pengumpulan dana selama 5 tahun. Terkumpul dana sebanyak $250.000 saat itu. Dibangun magarejai gabis sada gereja nabalga gereja Temple Baptist Philadelphia Amerika sonari berkapasitas 3.300 halak. Di jolo ni gerejai dibangun masada hospital Good Samaritan Hospital Guarna. Dungi dibangun muse kampus di wilayahi. Lihatlah holasia 57 sen. Ketika si anak hati memasrahkan yang sedikit ini, Tuhan berkati. Di sana terjadi mujizat. Tada halongangan. Terbangun gereja yang megah berkapasitas 3.300 orang. Hospital dan juga kampus. Siani mata bereng aka amanginang. Memang for God nothing is impossible nin. Ditu hatai dangadong na mustahil. Dangadong naso tarpatu pada bata asal ma Allah hita maka sabab pon na adong memasrahkan apa yang kita miliki. Napa duahon. Asaboy taida jalata hilala tada halongangan di zamanon ikon adong nya dihita panguloiyon. Dung di jalo Yesus 5 roti doh 2 deke disuruh do sisian nai madok suruh jo hudul sudai jolmaun 5.000 orang dangadong mic dangadong toa. Bisa kita bayangkan 12 orang itu menyuruh mereka duduk 5.000 orang. Mungkin mereka dengan hanya simbol duduk, duduk, duduk. Semuanya duduk. Merlima 50 halak, mas 100 halak, hudul. 5.000 bawa, hudul diruputinin nak. Sianot tabereng, dipatuduk Tuhanido, persoalan ninatoropi. Dan diloas persoalan ini mengarajai ngulu ni nasida. Jala mangului natoropi. Ala na mangului do nasida ubain na dibereng nasida tada halongangane. Boyo tabadikon di partikianon. Lumobi molo pesta ni halak Batak. Molo mabagi dah ni pesta. Ala yang gesodang be kan? Ribut do peson gaur do pe. Besipamu gaur do peson molo mabagi dah. Nah, odang ben ya halakad do berarti. Betong do Cimanggison ate. Isam mado. Molo mabagi dah. Hudul baita sudenin na. Tergaur to. Ison dope ini. Allah yang go satiki 5.000 hal amanginang tanpa mic tanpa toa. Sudah hudul. Mangului di parsuruan ni Tuhan Yesus. Ketika kita mau taat kepada Tuhan Yesus, pada saat itu kau bisa melihat dan merasakan mujizatnya nyata dalam kehidupanmu.
Alani oloi matuhani, oloi hatana, oloi lomoni rohana, dungi idaommu jalahi lalaommu ma tadda halonganganna nama narihon ngulum. Nabatoluhon omana parpudi. Asaboi taida jalatahi lalahon tanda mujizat di zamanon ikonadong dihita roha nama dok mauliate. Dung di tangan ni Tuhan Yesus 5 roti doho 2 deke sehalinai 5 roti doho 2 deke unang salah no kamu mulak mebel 5.000 5 roti doho 2 deke di tangan nai dungi di dokma dung di tangan ni Tuhan Yesus roti doho deke diangkat matanganna dungi di dokma mau liate di sipanganon nautikon di dok Yesus mau liate. Ketika Yesus mengucap syukur atas makanan yang sedikit itu pada saat itulah terjadi mujizat dilihat oleh orang banyak. Di sima dung saya di dok mau liate di ponggoli ma rotion di parlehom ma tuakan atau ropi. Yakinawa manginang di sihian adong dotong inplas dohot amplas. Ina palastik do ama palastik. Kan ngaso malannya lagi ini tiki di zaman si Musa kan makanlah yang kau perlukan hari ini nak igomaki do tutas nai. Saya di situ pun yakin pasti ada alai menarik dan hurang gari ada lobi di dok diturbuk tai di lehon tunatoropi saguru lomoni rohana mulai dok dia udope ilihat terus songon inat tadi dipilih ngiri-ngiri sedapi untuk anakku nanti nenek bana karena dong majalo hai bana majalo dahan ipa masuk tutas nai alai di turbuhon dang hurang dak kurang garia da lobi bosur sudena toropi omma tadda huwasoni tadda halongangan manang mujizat ni satu hatai ini kekuasaan mujizat Tuhan pamahapon namaho jalamar lubi-lubi lihononna molo adong dihita roha nama dok mauliate tutu hatta disude akka natajal dungi disuruh Tuhanim dung sai sude bosur disuruh sisianna papungu ma eba-eba nai ninna sisa-sisa makanan itu dungi Roma kasih sianna ibu ma apang odang songon apang ni halak batak nuangi alai hajut apa di bahasa sekarang tote bag tahu amanginang tote bag jadi kasih siani masing-masing punya tote bag jadi 12 sisiani dimasukin tuh ke tote bag sisa-sisa roti ido banai dok 12 apang 12 bakul sisa roti ido deke jadi tabereng disi disuruh kumpulkan semua yang sisa mengajari hita don akahala nama dok mauliate di ngoluna dang para suasai honnion akka pasu-pasu naung jinalona unang ta para suasai hon akka silehon-lehon ni debatana tu hita makor hodosa doan none ingot na kanengan di epistel Raja David di parsuasai ho si David huasona sebagai raja laho mamunu si Uria di parporangan holan naing mangalakup inatan si Uria dosa orang-orang yang menyalahgunakan pemberian Tuhan dan berkat Tuhan dan menyanyiakan berkatnya dia akan jatuh ke dalam dosa alanya kahalak nama dok mauliate dang parsuasai hononna be akan nang pinasaha ni debata di ibana pakeon ni ibana may sadenggan ni dengganna akan nalubi boy cukup tu sudina molo di halak batak di dok otik cukup godang sudah jadi dang adong na mubajir dang adong na abolong disi alani kamanginang tatiru masongon nani dok ni nabinahin ni Tuhan Yesus on olo hita makka molatehon akan na otiki di ngolutai tutuhani disido ibana pasahuton aka halongangan manarihon ngoluta kanup marsadasad jalasiani neng ajaran natu hita ditonga-tonga ning ngulut tope monotabut tu pardagingon sebelum ta'alang si panganotai naing matadok mauliat itu Tuhani
Martangyang do pehamu lau mangan. Martangyang do pekan. Molo di halak Yahudi halak dang martangyang dang martangyang lau mangan. Nang isadari, molo martangyang kita lau mangan, kita menyadari sumber makanan ini bukan kita tapi Tuhan. Allah ni na minta izin do ita tu Tuhani itu sumber berkati asat Allah ngi. Halak Yahudi madok, siapa yang tidak berdoa manangisi naso martangyang sebelum mangan namanakko doi. Atong molo godang saliling non namanakko bertobatlah. Akan naso mangartangyang lau mangan asali pokkuki songoni pokkuki dang jolo martangyang. Ba molo lupa hamu martangyang tikineng tabay bodo martangyang. Oh lo lupa songoni adikku ya tikigileng wingot di si Robin Hood guardia adikki. Mangan ni manang ibat di piring non alani malena mula sa kolektor yang lang imana. Dungi dung habis sidahan non itabui mana? Bang, tang martangyang anak kaningin martangyang mo sa mana? Itabunay. Ya paling tidak dia ingat untuk mendoakan itu kan begitu. Jadi sahalina huruf diajari doh kita asatotong boy makamola teo nakanong tipak di jolota asatung di pasu-pasu to hatta yon. Amanginang molo nakaning napatuluhon na parpudi anggon na parpudi sahali. Sahali opedah na parpudi sahali. Na parpudi sahali pos maroham dito hatay. Ay sarihonon na do nasa narikot di ngulum. Hapo si mahagogo on dohot huasona. Natu doy ba na patupahon tadda halongangan di ngulum asal hasabapon nasa na adong oloy Tuhani jala madok mauliatema di saluhutna. Amin. Martangyang maita. Puji-pujian dohot hamolateon di pasahat rohanami itu adu pamwali Tuhan. Huhamolate kami do tutu di sude panarihonommu di ngulunami sian arina salaon sahatu partikianon jala pos rohanami sahat rodi saliling ni lelengna. Atong sarihom mangulunami luhukna Tuhan akaruasmon. Paposma rohanami asa totong boy hami percaya diri mangalakah silakahonon nami molo pesian hapor tibion hubilang-bilangi hami huetong-etok kami nadong di hamion sahirana so sukup Tuhan alai dipaingot hatam do hami nuaing asa anggiat huhasabab po kami na adongon di hami tuho asa paso-pasomui jalalam sumurung pangoloyon nami dihatam doh di lomoni roham jala totong sidok mauliate hami dia kanang pinasahamu di hami disima huhapor syai hami jupang nami hilalaon nami ma tadda halongangan syakko nama narihon ngulu nami Tuhan sarihon mangulu ni ruasmon ganup merasada-sada manang dia peakan nahinasi holan ni rohani nasida naho Bartolomo ni roham pasahat may tunduasmu paso-paso akka ama ina sebagai natoras totong merhahi pason jala marsahala laho mangalugahor rumah tangga mangajar-ajar ya kaya nakon nong pinalomehom mutu nasida paso-paso akka naniulan ni tangan ni ruasmon natama di jolom asa anggiat dapotan persaulian nasida nagabe bohal ni pardaging unang partodion diganup nguluna Tuhan paso-paso kaya nakon asa mangului nasida diajar nadinggan na pinasahan ni natorasna lumuwi mana siya katam padaw nasida Tuhan siyan nama persuasay ho nakapaso-paso ng pinasahamu tu nasida gugu bisu dohat akka kesempatan alenaing mapakyo ni nasida partikian na sadenggan ni denggan na lau menggape aka masa depan ni nasida Tuhan dibataho dihok kami do sarihon maruasmi akan na dibagasan parsahiton say apeho tangamu na labohitu pamatang ni nasida asa anggia tanggal nasa panahit siya pamatangna sarihon nang akaruasmu na makalason akapartabaan ni umur di bagasan samingguon asa sidok mauliate nasida jala pakeon na ari-ari na tujuluan ni arion lam dumenggan ho Bartolomo ni roham sarihon mangulu nami ganup marsada-sada ay takas do dibotoho dia narikot dihami atong tangihom matang yang namion nahu sobaho kami holal marhite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami amin. Marid di mahita los tapasahat ma pelian na paduahon dohot amplop resop
tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masiana ni leho mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa ho parhasia kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon tundirodi pamutaku osadohot kugoki rodi saluhut ortaku upasaha tituhu Alia manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togi honto pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna haraja dohot hagukuon rodi hasang apon saleleng ni leleng na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tuton dim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salom. Selamat hari Minggu.